Dyma chi wraig ifanc, brysur, Erin Mcnaught o'r Bala ydy hon, yn rhan o'r raglen arweinyddiaeth y gymdeithas yma ac yn ogystal yn llys genad ar anundeb yr NFU. A mae hwnna'n waith diddorol a phwysig dros ben. Wel yndi, yn ymwedig efo pethau sy'n mynd mlaen ar hyn o bryd yn yr ochr polisïau ac yn y llywodraeth. So, dyn ni'n cael blas ar chydig o bob beth trwy'r NFU hefyd a trwy gweld beth sy'n mynd mlaen yn y Sioe trwy'r gwaith gyda'r rhaglen arweinyddiaeth. Ond o ran y gwaith efo'r undeb, mae'n mynd mewn i'r ysgolion a mynd i addysgu plant yn rhan bwysig o'r gwaith. O, yndi. Dyna beth dwi'n mwynhau. Mae'n pwysig bod ni yn addysgu'r cenedlaeth nesaf. A dyn ni'n falch iawn, bob blwyddyn dyn ni'n cael 20,000 o blant yn gwylio'r gwers byw yma. Ac yn wreiddiol, dyn ni'n cael y gwers ar y ffarm yn Acwn Bala. Ac wedyn, bob blwyddyn mae'r themau fod yn newid. So, blwyddyn gyntaf am y defed, yr ail blwyddyn am y llaeth. A dyn y blwyddyn yma, oedd o gyd am y ffyrdd mae ffermwyr wedi addasu er trio bod yn mwy amgylcheddol. Felly, topics amrywiol iawn. A phlant o ba oedran sy'n rhan o hwn? Oed cynradd ydy o'r rhan fwyaf. Ac mae'n mynd ynghyd ar cwricwlwm hefyd. So mae'n adnoddau i'r athrawon cael defnyddio. So mae'n gwers sydd yn amlwg yn addysgiadol iawn, ond hefyd yn hwyl i'r plant. Maen nhw'n cael holi cwestiwn yn y diwedd, a dyn ni'n ateb nhw'n fyw ar camera. Pa mor gyfarwydd ydy plant yn gyffredinol? Dwi'n gwybod bod yn gwestiwn anodd i wateb yn yr ystyr. Mae profiadau pob plentyn yn wahanol yn dydy, ond ydyn nhw'n gwybod beth ydy fferm a beth sy'n dod o'r fferm? Wel ie, mae'n siŵr mae profiadau pawb yn wahanol, ond yn dod o'r Bala dwi am yn ardal wledig. Ond ges i sioc yn amlwg o plant yn cael dod i'r ffarm weithiau fel rhan o'r ysgol. Ac sioc o gweld bod e ddim dealltwriaeth efallai os mae'r bwyd yn cael ei gynhyrchu. Ond yn amlwg gobeithio bod hynny'n mynd i newid o ar efo'r holl bethau sy'n ymlaen er mwyn trio cael mwy o diddordeb yn beth sy'n digwydd ar y fferm. Felly gwers digidol ydy hon yn edrych bod nhw'n dŵad i gael meuddi dilo fel petai. Ie, gwers digidol ta'n amlwg. Mae'n reit anodd fynd â bob un ffarmwr i'r ysgolion yn gwahanol o draws Cymru. Ond mae'r gwers yma'n dod â pawb at ei gilydd mewn un dosbarth a un sgrin er mwyn darlledu'n fyw. Ac mae'n sialensau weithiau darlledu'n fyw ar ffarm, ond mae'r rhan o'r hwyl. O dy fferm di, ti'n dweud, ie? Ie, yn wreiddiol yn yr unig gyntaf. Yn Pandi, a dyn ni'n bod yn mynd o gwmpas wahanol ffermydd wedyn. So na, mae'n beth da iawn. Ac o ran Pandi, mae'n lot o sôn am draddodiad a dal dy dir wedi bod yn yr wyl arbennig yma yn does. Be di hanes y fferm? Sawl cenhedlaeth yn ôl o Erin? So fi wedi pedagorydd cenhedlaeth rwan i fod yn ffermio a cyfforddi cwn defed hefyd. Ac wedyn ar y bryn sydd gyferbyn i'r ffarm oedd y Chalon cwn defed cyntaf yn 1873. So yna dipyn o hanes felly rhwng y cwn defed. Ni'n wastad yn dweud mae cwn defed, hyfoddi cwn defed yn y gwaed ond hefyd yn y tir hefyd. Mi ddoes di o'r ysgol, dwi'n gwybod gyda lefelau a disglair dros ben, mi benderfynus di aros ar y tir. Beth oedd yn mynd drwy dy feddwl di yn y cyfnod yna? Beth oedd y penderfyniad oedd rhaid ti wneud? O siŵr, siawns o gael ffermio. Dim ond hawdd i mewn i ffermio, mae'n lot o trafodaethau di bod ymlaen. Ond i fi, o'n eisiau cipio'r cyfle yna, ac o'n i'n gwybod yna lle mae'r calon, ac eisiau bod adre yn gwella'r busnes adre, a hefyd gwella yr stoc adre hefyd. A faint sy ers hynny? Wel, dyn ni wedi bod yn ffarmio wan ers 4 mlynedd ac wedi cynnig y defed o 20 ddafad pan o taid wrth i'n ffarmio, ond wedi ymddeol, ond dwi'n at 400 o defed. Felly mae'n dod yn raddol, ond mae'n broses hir, efo sialensau hefyd, ond dwi'n mwynhau bob eiliad. Ti wedi gwneud penderfyniad iawn? O, wrth gwrs. A tra ti fan hyn yn y Sioe, pwy sy'n edrych ar ôl pethau? O, taid sydd yn cadw yn trac ar bob peth, ond rhaid nôl adre fory. Ydy, wrth gwrs. Erin, diolch i ti am y sgwrs. Dim problem. A phob dim.